Horas samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami. Na mungkin boi pamarahok kita di pangaradiota di jamita na yung sipatol hasota di parmingguon songoninang di partangyangan. Di tikyon, di video na yung patol hason nami tu hita, pikiran nami ima taringot tu turpuk jamita di partangyangan ima nagabe epistel di hari Minggu 10 April 2025 Minggu Palmarum. Jala turpukta ima sian Yohanes 12 ayat 12 sahat rodi ayat 15. Yohanes 12 ayat 12 sahat rodi ayat 15 ima taringot tu dibongoti Yesus huta Jerusalem. Dum takas hujahami amanginang turpuhon jala hupa kusor-kusor hami. Oma di pikiran nami nagabe catatan na mungkin boi mangurupi hita. Na perjulu bongot do Tuhan Yesus tu huta Jerusalem ima di najonok partikian perayaan Paskah. Pesta nabelga di halak Israel taringot tu lasni rohana sida jala makamoletehon tu debata ima nong haruar nasida. Dilehot tu nasida hamonangan di hari-hari nak salpu tikina haruar nasida sian Misir jala ditikii dihalumuton nasida mamuse hamonangan sian bangsa Rom manang hamonangan ditikii dohot hamonangan ditikina neng ro ima dihalumuton roha ninasida jala di bagasan pakirimon sisongonima bongot Tuhan Yesus Kristus tu Jerusalem jala di tanda nasida do jala nunga di bagi nasida barita taringot tu Yesus gabe tubuh ma di pikiran nasida on nama ngalehon hamonangan di hami hari sadarion do hamonangan di hari naneng rok ala andorak sotur puhon nungatakas rupani sada barita na balga musema saritiki na dipahehe Tuhan Yesus si Lazarus sian hamatean. Jadi nungalam pos rohani na toropi jalan nungalam takas di bagasan rohana sida on nama nanang mangalehon hamonangan di hami ditikyon dohot di hamonangan nanang roh. Imana perjulu. Jadi bongot Tuhan ta Yesus di tonga-tonga ni sada pakilalaan ni bangso Israel ditiki nama kamuliatehon hamonangan dari nang salpu alai makirim hamonangan dari sadarion dohot di hamonangan diari naneng roh. Ima catatan na perjulu, catatan na perduahon bongot do Tuhan Yesus tu huta Jerusalem dibongoti hutai marhite haludi. Na hudul di atas haludi. Na patuduhon haserepon ni rohana jala na patuduhon sada harajaan na marasing sian harajaan na dipikiran ni jolma. Catatan na patuluhon sambutan luar biasa. Sambutan luar biasa marhiti akapadohan ni natoropi Hosiana alai dung suharsian pikiran ni nasida haroro ni Yesus dot harajau ni Yesus ala las nasida do ramuse namandok parsilakon ibana salibkan dia. Na papaton catatan na ima penggenapan nubuan nunga di surirakokian taringot tu nama saon ima di panurang Zakaria na patuduhon na masa ditikii ima sada yang bersifat rencana ilahi sakap ni debatado na masai alana molo naluri ni jolma
kebiasaan manusia naluri hasomalan di jolma ima menghindari bahaya ataupun pergumulan ataupun persoalan. Alai Tuhan Yesus Kristus ditopok do silang hamatianna parukilanna. Ala sudinai nunga somosada sakap nauli sian debata laho paluahon jolma manusia. Jadi Yesus Kristus pasauton lomo niroha ni debata. Na mangihut catatan na uber kami ima sada paraloan manang perbedaan pendapat niakan atoropi dohot akka namanguluhon ugamo parugamoon ni halak Yahudi ditiki taringot tu haroroni Jesus. Ditentang nasida do haroroni Jesus ala di hilala nasida do songos sada ancaman na belga taringot tu otoritas dohot harajaon ni nasida di partikiani. Ima akka catatan-catatan hupikir kami na boy gabe songosada pertimbangan di hita laho patol hason dohot pasahaton jamitata. Jadi dinabongot Yesus nakin disada pakirimon dihamonangan diari napsalpu jala dihamonangan diari naneng ro ima taringot tu Mesias oma paingotok kita molo takasdo sambutan ni akka jol mana toropi ditiki sonari tarenukoma buado penyambutata di perjumpangata dohot ibana siganupari. Laho pasauton lomo ni rohatta do manang laho pasauton lomo ni rohana. Molo diterbuktaan takas taida, sambutan hangat itu adalah untuk mewujudkan keinginan mereka. Lalu pertanyaan bagi kita dalam satu perenungan, bagaimana kita saat ini dalam menyambut perjumpaan atau pertemuan dengan Yesus? Apakah kita berharap untuk mewujudkan keinginan kita atau sebaliknya berharap supaya kita dipakainya untuk mewujudkan kehendaknya? Benar kalau kita datang pada Yesus memang untuk berdoa, meminta keinginan kita, meminta harapan-harapan dan doa kita. Tetapi di balik itu kita juga harus menyadari dalam doa kita, dalam perjumpaan kita dengan Yesus, dalam sambutan kita dengan Yesus, kita harus juga senantiasa siap untuk memenangkan kehendaknya. Untuk selalu berdoa dan mengatakan jadilah kehendakmu. Supaya tidak selalu memaksakan kehendak kita. Jadi evaluasi utama rupani panambutata di palmarumon. Molodoh dohita membain mare-mare. Fakta na berikut nakin di nomor 35 taringot tu sambutan rakyat mare-mare. Molodoh hita mare-mare nuaing marpalmarum. Penyambutan songon dia do. Behado panjalota. Di ibana naroi. Laho asa dilehod dolomo ni rohatta, manang asa sau dolomo ni rohana. Molo tabuan tu topik mingguta, lehon hamuma hahormaton tu debata, tetu neng dohonon na asa sau ma lomo ni rohana. Buado diganuk perjumpangata, andok, jala makamonakon, jala patuluson, lomo ni rohana. Dang lomo ni rohaku. Molo sau lomo ni rohana, ido tadana di ibana hasangapon hahormaton tapasahat ala lomo ni rohana do tapasaut. Alembolo nang say lomo ni rohatta do nang tapasaut nunga be tabuat hahormatoni ataupun mencuri kemuliaan Tuhan. Namangihut nakin dinahudul ibana di atas ni haludi pesan perdamaian. Di tonga-tonga ni portibion sonari nang lam godang paralawan. Buado hita gabe sibuan dame di bagasan serep niroha. Buado hita gabe sibuan dame di tonga-tonga ni godang akka pertotangan di portibion.
Uhut di bagasan haserepon. Laho pa sauton harajaon ni debata. Dohonot tamara songon na ni dok niende biarlah damai di bumi bermula dengan aku. Buanot tama hadameon ala harajaon ni debataro nakin natapabua natapatolhas asing sian harajaon ni Portibion. Alani upikir boy do benota judul ni jami taon rupani manjakon raja na paubahon nguluta. Nasalilingon ikon lomo ni rohata na saut alai ditikyon diuba ngoluta dung tajakon ibana lomo ni rohana ma na saut ala lomo ni rohana do na paluaho kita siya dosa jala lomo ni rohana do na mangalehon na dumenggan di perdalanan ni ngoluta sigano pari.